Hrơi anai, hrơi dua, amăng hrơi Khua tal 20, ta hmư̆ sa črăn Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô. Črăn 19, mă mơ̆ng glông 23 truh pơ 30. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, sa čô pơdrŏng amra tơnap mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Kâo laĭ dơ̆ng kơ ƀing gih, aseh kơmlô mŭt amăng jơnum adai amuñ hloh kơ pô pơdrŏng mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Mơ̆ng anŭn ƀing juăt tui čuăt kơ tơngia hăng laĭ: Anŭn hlơi mơ̆ dưi tlaih? Yêsu Khua lăng pơñen kơ ñu hăng laĭ: Hăng mơnuih tơlơi anŭn ƀu dưi, samơ̆ hăng Khua Yang Adai djŏp tơlơi dưi pih. Laih anŭn Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Anai, ƀing gơmơi lui abih hăng tui Ih. Anŭn hơget ƀing gơmơi amra hmâo? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, ƀing gih, ƀing pô tui laih Kâo, tơ hrơi pơjing phrâo, lơ̆m Ană Mơnuih dŏ ƀơi grê kơtrưh kơang Ñu, ƀing gih amra dŏ mơ̆n ƀơi 12 boh grê đah mơ̆ phat kơđi kơ 12 kơnung djuai Israel. Hlơi pô lui hĭ sang ñu, adơi ayŏng amai, amĭ ama, ană bă, ƀôdah đang hmua yua kơ anăn Kâo, pô anŭn amra čơkă hơrtuh wơ̆t lu hloh hăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn. Samơ̆ hmâo lu pô hlâo amra jing rơnuč, hăng ƀing pô rơnuč amra jing hlâo. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng, adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Ñu pơtô hăng laĭ amăng hrơi anai: Ƀing pơdrŏng tơnap hloh mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Hơget ñu laĭ ƀing pơdrŏng tơnap mŭt dêh čar pơtao Adai? Yua kơ ƀing pơdrŏng jing ñu sem kơnơ̆ng kơ hmâo prăk kăk hăng ngui ngor mơak amăng lŏn tơnah anai, či laĭ ƀu thâo bơni ôh kơ Yêsu Khua. Jing ñu mĭn kơ ñu pơdrŏng, ñu rơgơi, ñu thâo, ñu jing ñu hmâo mă mơ̆ng ñu pô, ñu ƀu pơmĭn ôh Khua Yang brơi. Anŭn yơh, pơmĭn ta dơ̆ng, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Ƀu djơ̆ laĭ kơnơ̆ng kơ sa pơdrŏng ôh. Ta rin tơnap samơ̆ amăng rĭm hrơi tơlơi hơdip ta, ƀing ta sa thâo gir sem kiăng kơ hmâo prăk đôč, ƀu pơmĭn ôh amăng tơlơi hrơi juh mơdơi ƀôdah hrơi pơkă pơkŏn mơ̆ tơlơi jơnum tơ anai ta ƀu pơmĭn ôh lui hĭ bruă kơnuă hăng tui jơlan Khua. Jing ƀing ta kar kaĭ hrup ƀing pô pơdrŏng mơ̆n. Anŭn yơh jing Yêsu Khua Ñu laĭ kơ ƀing pơdrŏng samơ̆ ta pơmĭn mă kơ rĭm čô ƀing ta pô. Ƀu djơ̆ laĭ kơnơ̆ng kơ ƀing pô pơdrŏng ôh tơnap mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Wơ̆t ta rin samơ̆ bruă ta ngă amăng rĭm hrơi, ta kar ta laĭ ƀu pơmĭn ôh kơ hiăp Khua, jing ăt ataih mơ̆n hăng Khua Yang Yêsu. Anŭn jing amăng hrơi tơlơi hơdip ta, tơdah ta amăng rĭm hrơi tơlơi hơdip ta tơnap samơ̆ ta gir hyu jơnum hăng hmư̆ hiăp Khua amăng rĭm hrơi triăng iâu laĭ, hăng ta ngă tui tơlơi hiam, sĭt yơh amăng tơ hrơi rơnuč jing rĭm kơ čô ƀing ta jing ñu dưi ƀuh dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu laĭ tui anŭn, hăng hmâo ƀing juăt tui Ñu laĭ: Pơ ƀing gơmơi lui hĭ abih mơ̆ ană gơmơi hăng tui jơlan Ih, hơget mơ̆ gơmơi? Samơ̆ Yêsu Khua Ñu laĭ rơđah: Ƀing ih tui Kâo lui abih pơk sang đang hmua mơ̆ ană, tơ hrơi rơnuč Ñu amra brơi tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn yôm. Jing rĭm čô ƀing ta anai, ta sem biă, jing tơlơi hơdip hlŏng lar yơh. Tơdah ƀing ta dưi hơdip ngă tui tơlơi hiam Khua Yang pơtăn, jing amra ƀing ta amra čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn ta pô tui Ñu mơ̆ laĭ laih. Laih anŭn Ñu laĭ rơnuč tơ rơnuč Ñu laĭ, hlơi ƀing nao hlâo jing amra tơdơi, hlơi ƀing tơdơi amra jing rơnuč. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip ƀing hlâo laih, jing ta laĭ pran jua rơŏt hĭ, jing hĭ ƀu hmâo pran jua tah, kar hăng jing hĭ ƀing nao hlâo jing kơdŭn hĭ, ƀing mŭt phrâo jing ñu hmâo pran jua hur har, jing triăng jơnum hmư̆ hiăp. Anŭn yơh jing Ñu laĭ tơ rơnuč ƀing hlâo jing tơdơi, jing rơnuč. Anŭn yơh jing tơlơi kâo ruai tơ anai tơ ayŏng kâo hăng ƀing ta kiăng iâu laĭ hrŏm, kiăng kơ iâu laĭ tơdruă ta, kiăng kơ ta hmâo pran jua pơmĭn hiăp Khua laĭ anai, kiăng kơ ta thâo triăng jơnum hăng hmư̆ hiăp amăng rĭm hrơi. Kâo bơni Khua Yang Adai tŭ mơ̆n.